Okay, 24. Spieltag un wir spielen wieder mal gegen 60er, gell? Jetzt schau ich mal kurz in die Tabelle rein, pass auf. Moment, wo waren wir denn da? Wir waren, da sind wir. Und wir sind souverän Tabellenführer, gell? Mit 51 Punkten, 3 Punkte vor Bayern. Und die Löwen sind auf Platz 16, das heißt Abstiegsplatz. Ja, ja, wir sind auf dem Weg zur Meisterschaft, wenn's so weitergeht. Pass auf, wir spielen diesmal in Rot wieder. Ich hätt nicht gedacht, dass wir so weit vorn mitspielen, gell? Oh, schau dir das an. Meine Abwehr ist im Arsch. Raphael auße. Also eine, besser gesagt. Adler auße. Und in der Innenverteidigung spielt Savic. Mascherano darf diesmal auch nicht spielen. Dafür spielt Trybull. Kapitän wird dafür Motta. Und Coates bleibt drin, oder? Tah geht rein. Adler auße. Und Lasogga ist nicht fit. Das heißt, ich nemm noch Jirasek mit. Jawohl, der TSV 1860 München gegen den Hamburger Sportverein. Und die eine Mannschaft ist oben, das sind wir, und die andere Mannschaft ist unten. Aber Punkte braucht jeder. Chamberlain, war Foulspiel. Und Icardi ist wieder fit, gell? Der ist halt die letzten zwei Spiele ausgefallen. Sissoko. Oxlade-Chamberlain. Und der Argentinier, den erwischt er nimmer, ha? War zu weit. Abstoß Schwabl. Vollmann. Stark. Wieder Vollmann. Oh, Coates. Der Südamerikaner mit einem brachialen Einstieg. Das gibt die gelbe Karten, ha? Jawohl. Und einen Verletzten bei 60. Der Spieler muss behandelt werden. Ja, ja. Ist schon richtig gekommen, aber zu harmlos. Und Icardi im Laufduell gegen Stahl. Und Stahl ist schneller. Nächste Foul und nächste gelbe Karten, oder? Diesmal gegen Chamberlain. Und wir spielen wieder ziemlich aggressiv, gell? Aber das muss schon sein. Um vielleicht die Meisterschaft einzusacken. Bei uns ist genau andersrum, gell? In der Realität kämpfen die Hamburger um einen Klassenerhalt und da drinnen spielen wir um die Meisterschaft. Schindler. Und Schindler, erwischt er den? Nicht ganz. Savic. Verliert en. Silva. Wer startet? Ja, Campbell erwischt en net. Was jetzt? Das war scheinbar in Abseits, ha? Kann das sei? Campbell. Und die Löwen, die kämpfen ganz schön, gell? Wobei, die müssen kämpfen. Schließlich stehen die auf em Abstiegsplatz. Platz 16. Wobei, gibt's da net das Spiel dann, das Entscheidungsspiel, weiß net. In der Realität gibt's ja auf Platz 16 einen Relegationsplatz, gell? Was war denn das jetzt? Geipel. Ja, verlieren aber. Auf Campbell. Immer noch Campbell. In den Rücken von Olli. Und wieder Stark. Ja, Campbell ist im Abseits. Kann ich spielen jetzt. Chamberlain. War nix. Gunter. Vollmann. Auf Gunter. Oh, oh Gott. Benny Lauth. Und er macht sie. Gott sei Dank. Benny Lauth mit der Riesenchance zur Führung für die 60er. Der Torwart war schon geschlagen. Im Grunde hätte er das Ding bloß noch einischieben müssen. Aber er schiebt am Tor vorbei. Samudio. Immer noch Samudio. Auf Geipel. Geklärt. Erst einmal. Wieder Geipel. Und, oh, jetzt ist er wieder drin. Scheiße. Und es war, wer war's? Gunter. Per Kopfball. Was für eine Scheiße, ja? Da war's noch eine Faustabwehr, aber die war noch nicht sicher genug. Und dann nochmal der Pass nach außen. Und dann wieder nach innen. Auf den Kopf von Gunter. Das heißt, die Löwen führen. Die brauchen dringend Punkte, gell? Weil die mitten im Abstiegskampf sind. Und Icardi. Ja, scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, er ist drin. Er hat schon gepasst. Campbell. War in die Schnauze. Gunter, der Torschütze. Und Benny Lauth. Ja, ja, die 60er, die spielen da ziemlich ausgefuchst. War nix. Wir müssen auf jeden Fall in der zweiten Halbzeit eine Schippe drauflegen, weil sonst, glaube ich, verlieren wir. Ja, gut, er pfeift ab. Und die 60er führen zur Halbzeit mit 1:0, verdient. Durch Gunter. Und wir haben die vier Torchancen gehabt. Es war schwarz umschissen. Scheiße, ich wollt eigentlich wechseln. Moment. Wobei, es passt schon noch. Wir haben schon einen Joker auf der Bank, gell? Der vielleicht noch was reißen kann. Und immer wieder dieser Gunter. Und das gibt die rote, ha? Das gibt die rote Karten. Jawohl. Oxlade-Chamberlain. Jetzt wird doppelt so schwer. Jetzt hab ich nicht aufgepasst, gell? Das heißt, wir spielen gegen einen Rückstand und in Unterzahl. Kann er links spielen? Kann er. Macht er. Warte, wo ist der Stecker? Dann geht er nach rechts. Jetzt haben wir einen Schlamassel da, gell? Unterzahl und Rückstand. Und keine Torchancen. Mota. Und Faustabwehr. War nix. Es gibt Einwurf. Wo wirft er hin? Icardi. Und Campbell. Campbell macht's, jawohl, er trifft immer. Er trifft in letzter Zeit alles. Gott sei Dank, das ist der Ausgleich. Da kriegen wir den Ball, gell? Und dann, weiß nicht, wer war das? Icardi, ha? Mit dem langen Pass. Und Campbell mit einem Pfund in den Winkel. Okay, die Sonne haben wir schon ausgebügelt, gell, den Rückstand. Aber das Spiel ist noch nicht vorbei. Und wir sind grad noch 10. Das war erneut Benny Lauth. Campbell, der Kämpfer. Gabriel Silva, schon wieder Innenverteidiger, Außenverteidiger. Er macht's. Der Außenverteidiger schießt ein Tor. Und es ist der Doppelschlag und die Führung für Hamburg. Und das in Unterzahl. Aber so muss man spielen, gell, als Tabellenführer. Sonst wird das nix. Samudio. Icardi. Und Schär. Ich glaube, jetzt sind die 60er reif, oder? Zum Abschluss freigegeben. Campbell. Immer noch Campbell. Was mach ich jetzt? Einwurf. Jetzt hätte ich mir fast durch die ganze Abwehr gedribbelt. Und hätte fast ein Foul provoziert. Stahl. Schindler. Und Gunter. Es gibt en Abschluss und i möcht wechseln. Pass uff, es geht, Kart is oba. Es kummt dafür Tah. Und, pass uff, weiß net. Sunst noch wer? Er spielt rechts außen, gell? I loss es so, passt scho. Net, dass noch, Kart is aa noch gelbi Karten kriegt, gell? Also gelb-rot, moan i. Dabei wird Chamberlain des nächste Spiel gesperrt sei. Stahl. Benny Lauth. Geipel. Ja, Icardi. Kann sich den net erkämpfen. Sissoko. Und wieder Campbell. Was war des? Foulspiel von Savic, gell? Gegen Stahl, moan i. Oder Stark, was war? I glaab, des war Stark. Und bei de 60er kummt Tomasov für Vollmann. Die wollen scheinbar noch was ändern. Schindler. Und Triple. Bleibt hängen. Scheiße. War wieder Foulspiel. Diesmal von Tah, der neue Mann. Ja, pass uff, jetzt wechselt er noch. Und zwar geht jetzt, weiß i net. Vielleicht Triple oba. Und es kummt Anderson. Und ansonsten loss i's dabei, oder? Im Grunde führen wir, gell? Und bräuchten nimmer offensiv spielen. Wir bräuchten uns eigentlich nur noch hinten einstellen. Aber drauf möcht i's net ansetzen. Lieber noch die Chance nutzen, a zweites Tor zu schießen. Also drittes, moan i. 4 Minuten. Und die 60er probieren's. Da is die Chance. Glück gehabt. Sissoko. Die Zeit läuft gegen 60er. Gut, des war's. Und wir gewinnen. Knapp, aber sicher gegen die 60er. Nach 1:0 Rückstand haben wir des Spiel draht.